meie tänane teine paneel. Pealkiri mitte vähem intrigeeriv kui esimesel paneelil. Ehk siis kas seksi ost on võrreldav mõne teise äritehingu, näiteks nagu langevarjuhüppe ostuga, või on tegemist ärakasutamisega. Teatav ekstreemsus on ju mõlema äritehingu juures, nii langevarjuhüppe ostmisel kui ka prostitutsioon tarbimisel. Aga peapanelist on täna sellel paneelil Peeter Ootsalin, Tehnikaülikooli õiguse instituudi avaliku õiguse õppetooli hoidja, siis on teie ees Maili Kaha, Eesti Seksuaalterapistse Liidu president, Toomas Gröö, mittetulundusühingu Eluliin psühholoogia Riigikogu liige, endine politseinik Kalle Laarma. Aga Lehte, palun. Mina teeksin siis ühe lühikese ettekande ja võib-olla mõned provokatiivsed küsimused viskan õhku. Ja räägiksin siis sellest, et prostitutsiooni ja oma keha müümist võiks tegelikult käsitleda nii kahest vaatevinklist, müüja kui ka ostja seisukohast. Et meie ülesanne siis selles paneelis ongi arutada teemal, et kas ostetud seksi puhul on meil tegemist äriga, nagu iga teise äriliigiga, kus on siis müüja ja ostja, eksisteerib siis müüdav asi või teenus, osutatav teenus, või on siis tegemist meil ikkagi antud küsimuses ärakasutamisega. Et kui läheneda probleemini äriseisukohast lähtudes, siis on iga ostu-müügitehingu juures kindel protseduur. Lepitakse kokku ostuobjektis, selle sisus, summas ja teostamise viisis. Selleks, et see tehing toimuda saaks, peaksid siis ka mõlemad pooled olema jõudnud arusaamisele, et nad soovivad osta ja müüa, osta ja või siis müüa täpselt seda sama teenust või objekti. Ja tsiviilseadustiku üldosa seaduse paragrahv 67 sätestab, et tehing on toiming, mis omavahel seotud on toiming või omavahel seotud toimingute kogum, mis sisaldab kindla õigusliku tagajärje kaasatoomisele suunatud tahteavaldust. Seksimüügi puhul on eelkõige tegemist teenuse osutamisega ja loodetavasti on ka siis kokku lepitud see viis, kuidas seda teenust osutatakse, millised on piirid ja limiidid ning tasu sellise teenuse saamise eest. Ja võlaõigusseadusest võime leida lepingu mõiste, mis siis selgitab, et leping on tehing kahe või enama isiku vahel, millega siis lepingu pool kohustub või lepingu pooled kohustuvad midagi tegema või tegemata jätma. Ja teatavasti on võimalik sõlmida ka suuliseid lepinguid, mis siis tavaliselt seksiostu teenuse puhul ka toimub. Leping sõlmitakse pakkumuse esitamise ja selle nõustumise andmisega, samuti muul viisil vastastikuse tahteavalduse vahetamise teel, kui on siis piisavalt selge, et lepingu pooled on saavutanud kokkuleppe. Et ühel hetkel aga ei ole meil tegemist enam äriga, vaid sellest hetkest on hoopis on saanud osaks ärakasutamine. Et mul ongi nagu palju küsimusi seoses selle teemaga, et kas ärakasutamine on teemaks juhul, kui teenuse eest ei ole piisavalt makstud või ei ole üldse makstud. Või kui äkki teenuse osutaja ei pea kinni kokkulepitud käitumisnormidest ja teostamise viisist. Või millal siis üldse muutub ostetud seks ärakasutamiseks? Et kas me saame rääkida ärakasutamisest, kui seksimüüja teeb seda vabatahtlikult raha saamise eesmärgil? Seksi ostu-müügitehingusse on kaasatud ka mitmed erinevad huvigrupid, sellest oli ka esimeses paneelis juttu, aga toon siin välja võib-olla mõned ideed, millest ka oli räägitud, et need on turismiarendajad, hotellid, baarid, restoranid, klubid, lõbuasjad. Neid huvigruppe on suhteliselt palju, kes oleksid huvitatud, et see seksiost ei oleks ära keelatud. Ja kuidas siis see seksiostu ärakeelamine neid ärisid üldse puudutaks ja kas puudutab? Nüüd seksuaalteenuste müügi tõttu ning selle lubamisega seoses, nagu ma ütlesin, on tegelikkuses nii mõnelgi äril võimalik Eestis hetkel kanda kinnitada ja ka kasu teenida. Tekitatakse, võib ka nii öelda töökohti ju, paraneb mõningate isikute sissetulek. Nüüd jah, neid küsimusi on siin palju,
Neid on mul veelgi siia kirja pandud, et proovime siiski leida võib-olla nendele küsimustele vastused, et kes need ohustatud isikud on, kas nad vajavad kaitset ja milline üldse meil on Eestis kehtiv seadusandlus või kas see üldse on piisav. Ja kui palju abi võib-olla võiks olla meie sotsiaalsüsteemist, et ära hoida seksi pakkumist või ärivõimalust. Ma võib-olla siinkohal peatuksin, muidu neid küsimusi saab liiga palju, me selle lühikese aja jooksul ei jõuagi kõiki ära arutada. Aitäh, Lehte. No millest me alustame siis? Kas ükskõikist? Alustaks äkki sellest, et kaks inimest lepivad kokku teenuse osutamises. Las nad siis lepivad. Inimesed on vähemalt 3 tegelikult seepärast, et suhtenööri me ei võtta arvesse, aga tegelikult võib-olla mina räägin üks väga terav asi, aga kas see äri või ärakasutamine minu jaoks selle küsimustele vastab kõige parem üks metafor, et mina vaatasin ühe filmi mõne kuu pärast, et ennem. Et see film oli Poola juudist ja Poola juudid oli nõus olla transporteeritud Dachau, seepärast, et nendele oli lubatud, et pärast seda nemad on vaba. Nemad vabatahtlikult istusid rongisse, sõitsid kohale, tulid välja vagunist, tulid sisse ilma mõtteta, mis nendega tegelikult pärast teevad. Ja pärast nemad olid ära tapnud. Minu jaoks arutleda, kas see on äri, seesama kui arutleda, kas äri on kottide ettevalmistamise Auschwitzil või Dachaus. Minu jaoks see on seesama teema. Ja minu jaoks see on võimatu. Mairi, kuidas siis ikka on selle liberaalses ühiskonnas kahe inimese suulise tehing? Ma arvan, et see prostitutsioon on äri, aga ta kindlasti ei ole äri nende naiste jaoks. Nende seksuaalselt ära kasutatud ja vägivalla all kannatavate naiste jaoks, kes seda teenust pakuvad. Et kui me mõtleme, kes satuvad sellesse gruppi, prostitutsiooni kaasatute gruppi, nagu seda nimetatakse, siis on need inimesed, kes tulevad halvematest sotsiaalmajanduslikest oludest, noored ja põhiliselt naised. Ja kui me võtame nüüd seda, et Eestis seksuaalelu alustamise legaalne vanus kehtiva seaduse järgi on 14, siis järelikult, kui me võtame seda kui äri, siis me leiame, et 14-aastane noor inimene on piisavalt pädev aru saama sellest, et 30-aastane onu pakub talle raha ja ta on piisavalt valmis otsustama, et jah, see on äritehing, ma võtan selle raha ja olen nõus selle teenusega. Päris kindlasti ja mina ei arva, et see on äri, see on ärakasutamine ja olen väga rootsimeelne ja nõus sellega, et seksiost tuleks kriminaliseerida. Aga ma jätan ju, et iga väiksemgi küla teab, kes on kergemad elukonnatega, eks ole. Ilmselt on ka seiklejaid, võib-olla on üksiküritajaid, keda seesama meelelahutuse ja eetika piiri peal kõndiv meedia naiste vahetus on mõjutanud. Nad on ju oma tahtes selles mõttes ju vabad või ei ole? Ausalt öelda, ma praegu 2 aastat pakun teenust, günekoloogi teenust nendele naistele. Ja ma ei ole väga kuulnud kedagi rääkimas, et ta seda teeb oma tahtest. Ja ka uuringud näitavad tegelikult seda, et me kasutame ära nõrgemaid, me kasutame ära neid, kes on tulnud vaesusest, kelle elujärg on vilets, kes on võib-olla kodus kunagi seksuaalselt või füüsiliselt või moraalselt olnud ahistatud, kes on juba lapsena
kiusatud ja ahistatud ja siis me teeme seda nendega edasi nende täiskasvanu elu jooksul. Ja ma arvan, et see ei ole õige, et see on vägivald nende naiste suhtes ja vahel ka meeste suhtes. Kaveland. Aitäh, ma alustaks natuke kaugemalt. Et mul oli au olla 2 päeva Londonis ühe vana tubli Briti saadiku poolt organiseeritud inimkaubanduse vastasele konverentsile, mis rääkis just nimelt parlamendi liikmete kaasamist sellesse temaatikasse ja kuidas seda teha Euroopas. Aga seal istus väga palju kaasatud ka inimesi erinevatest riikidest, mittetulundusühingutest ja seal oli ka Kreeka üks proua, kes esindas ühte mittetulundusühingut ja kes oli väga aktiivne sõnavõttudega, et see on väga halb. Hetk tagasi ma lugesin just Delfist uudist, kus Kreekas üks jalgpalliklubi pöördus prostituutide poole, et saada tuge rahalist sponsorlust selleks, et nad saaksid oma klubi arendada. Nii et kui ma kuulsin eilset juttu Londonis, lugedes tänast Delfi uudist, siis mulle tundub, et Kreekas on see äri. Ja nüüd kui ma mõtlen selle peale, et kui arutati Riigikogus ESM-i läbiminekut ja sellega tulenevat Kreeka abistamist või mitte, ma vajutasin punast. Et ma ei olnud nõus, et me peaksime aitama, et järelikult ma aitasin siis nagu tänast Kreekat sellele kaasa, et nad peavad prostituutide käest paluma raha. Sa juhtisid praegu tähelepanu naljaka aspektile, et mida rohkem sa viina jood, seda rohkem sa toetab kultuuri ja sporti. See näide tegelikult toetab tervislik eluviisi. See on ju puhtalt elust enesest. Kui sa loed meediat ja kuulad, mis räägitakse, siis see on ju reaalne olukord, eks ju. Aga ma väga kahtlen selles, et kas sarnane situatsioon Eestis saaks toimuda, et näiteks Flora pöörduks Eesti prostituutide poole, et neil on vaja välissõit kinni maksta, et ma hästi usun, et see toimiks. Nii et ma tahan öelda seda, et eks väga palju sõltub sellest, kus me elame, milliste traditsioonidega me elame ja milliseid asju aktsepteeritakse ühiskonnas, milliseid mitte. Et see on ikkagi ühiskondliku kokkuleppe küsimus, kas me ühte teist tegevust nimetame äriks või nimetame kuritegevuseks. Et see on see võtme küsimus, milles meil on vaja ühiskonnas kokku leppida ja järgmine küsimus on see, et kuidas me selle siis saavutame või mida järgmised etapid on. Roman andis käega märku, teised ka, kui te tahate kohe sõna saada, siis andke mulle rääkida. Jah, aga kui rääkida seksiostust, et mina ütlen niimoodi, et tegelikult me ei tea, mis see on. Mis seksiost tähendab. Kas see on normaalne bioloogiline meeste tahe seksida? Kas see on, mida see üldse on? Naised tahavad ka seksida. Aga ikkagi seksiostjad on rohkem mehed. Ja tegelikult Eestis puudub praegu päris head uuringud selle kohta. Mina näen ainult paar tööd ja üks töö see on Katri Espere, kes kogus 19 või 18 seksiostjat, kes kogus intervjuud 18 inimeste poolt. Ja see on nii vähe, et me lihtsalt ei saa aru, millest me räägime, vaid mõned statistika on ikkagi olemas. Ja näiteks statistika on selline, et umbes 60% naist, kes on prostitutsiooni kaasatud, nemad kannatanud psühholoogilist või füüsilist vägivalla klientide poolt. Ja ainult 31% kannatas tema sutinööride poolt. See tähendab, et kliendid on ohtlikum kui sutinöörid tegelikult. Ja 47% saavad kerged kehalised kahjustused klientide poolt. 9% saavad rasked kehalised kahjustused. Ja kõik teise riikide uuringud näitavad, et seksi ostmine, see on tegelikult haigus. Meeste haigus, see on haiguse sümptom. Seepärast, et seda üldine selline promiskuiteetne käitumine ja need mehed, kes otsivad seksi, nemad nagu addictid, nemad nagu narkomaanid, uimastisõltlased istuvad herooni peale, need mehed istuvad seksi peale. Siis tuleks neid ju aidata.
jaa, muidugi, aga kui me keelame seda tegevust, võib-olla meie aitame esiteks selle meestele, seepärast, et ise nemad ei saa peatuda. Aga võib-olla Mari natukene rohkem räägib, seepärast, et seksuaalne käitumine, inimeste seksuaalne käitumine on muidugi väga keeruline. Ja praegu me ei tea, millest me räägime, seepärast, et Eestis see küsimus ei ole uuritud. Mari, seksisõltlaste rehabilitatsioonikeskus. Jah, see on mõte, aga ma olen rääkinud oma psühholoogiga, kes meil kliinikus töötab, ta ütleb, et need ongi nagu iga sõltlaste grupp ja nendega töö on väga keeruline. Lihtsalt, et ma arvan, et alati seksisõltlane ei lähe prostituudi teenust ostma. Võib-olla mõni kasutab oma fantaasiat, mõni kasutab oma 10 väikest sõpra. Et see ei tähenda seda, et sa pead minema mõne naise lihtsalt vägivaldselt võtma, ükskõik, annad sa selle eest raha või ei anna selle eest raha. Ja teine spekulatsioon, mida ma ükskord alles hiljuti televisioonist kuulsin, oli see, et võib-olla need naised hoiavad ära väga palju vägistamise juhtumeid. Et kas te tõesti kujutate ette, et vägistaja läheb, maksab raha ja ütleb, palun, ma tahan sind ära vägistada, ta läheb ja vägistab selle prostituudi niisama ära, ta ei maksa selle eest raha. Ja kas me hingame tõesti kergendatud, kui vägistatu on prostituut? Et need on küsimused, mille üle tasuks mõelda võib-olla. Kalle Laanet ja siis Lehte. Ma tuleksin võib-olla ka eelmise paneeli juures tõstatatud küsimuse juurde, et tegelikult kui me räägime prostitutsioonist, et kui palju meil tegelikult siis neid prostituute on ja kui suur see ühiskonna probleem on. Et ma tean sellest samast konverentsist, kui ma osalesin eile, Portugal on toimunud ühe pilootprojekti, kus ta siis üritab välja selgitada isikuandmeid kasutades, kui palju on riigis tegelikult inimkaubanduse ohvreid. Et me täna räägime erinevatest numbritest ja sealt tekib mul kohe teine küsimus, et kas see prostitutsioon, see on siis nagu Eestis, on suunatud siseriiklikult ehk seda tarvitakse meie oma kaasinimeste poolt või on see siis nagu turismi üks osa, et tegelikult tullakse väljast sisse. Et nagu mu üks tuttav on öelnud, kes on just 20 aastat noorem, et ma küsin, et kuidas siis nüüdsel ajal siis nagu tütarlastega on, et tütarlastega ei ole üldse probleem, et vaata, neid on esiteks tunduvalt rohkem. Ja teiseks minuvanused poisid, pooled nendest on veel omad ka peale selle, et seksiga mitte mingit probleemi ei ole. Nii et mulle kohati tundub, et see ei ole mingi teaduslik uuring, see ma räägin oma sisetundest, et pigem on see probleem rohkem, ütleme siis niimoodi, tööstuse valdkonnas või teenuse pakkumise valdkonnast ehk et turistid, kes tulevad Eestisse, tahavad kasutada prostituudi teenust, kui siseriiklik vajadus selleks on. Lehte. No just sellest tulenevalt tegelikult ka me inimesed mainisite, et seksiostu kriminaliseerimine, aga minu küsimus näiteks ongi sellest, kas see, kui me tõesti nagu seda seksiostu kriminaliseerime, et kas see meil aitab tõesti ka ära hoida selle müüki. Et on see nii? Kui mina olen siin nagu selle provokaatori poole peal selles paneelis, et kui naine tõesti teadlikult otsustab, et mul on parim viis teenida raha just nimelt seksiteenuste osutamisega. Ma ei soovi teha muud tööd. Mulle sobib see töö. Ja nüüd meie oma seaduse muudatusega tegelikult kisendame tema võimalusi, tema võimalusi sisuliselt. Et ma sugugi ei poolda prostitutsiooni ja ma leian, et see on tõesti väga palju seotud kriminaalse elemendi suurenemisega ja kogu selle problemaatikaga, haigused ja muud teemad. Aga võib-olla me ikkagi peaksime mingisuguse uuringu läbi viima ka prostituutide hulgas ja suutma ka välja selgitada, kui palju on siis selliseid inimesi ja naisi, kes siis seda teevad täiesti teadlikult. Ma võib-olla räägin siin eelkõige just nimelt sellistest eliitprostituutidest, nõndanimetatud eliitprostituutidest, kes siis makstakse kinni konkreetsete meeste poolt, kogu nende elu makstakse kinni. Nad ei tee seda tööd igapäevaselt. Nad teevad vastavalt selle mehe vajadusele. Aga tänu sellele on nende elu garanteeritud sellisel tasemel,
nagu nad soovivad. Mailit, eskord käes. jah, see kõlas väga ühe teleseriaali moodi, mida ma nägin ja mille nimi oli Lõbulinnu salapäevikud. Nägin sealt ainult ühte osa ja see oli väga kummaline. Nimelt prostituut mingil hetkel leidis, et ta ei taha olla enam prostituut ja ta jätab selle töö ja leiab endale teise töö. Ja 12 tundi hiljem ta leidis, et tal on surmavalt igav ja ta läheb tööle tagasi. Nimelt prostituudiks. Et see on see tegelikult, mida me meedias näitame, kust võibki tulla see tore tunne, et Pretty Woman ja ma usun, et paljud need tüdrukud elavadki selles kujutelmas. Et nad ongi sellest filmist Pretty Woman ja ükskord nad leiavad selle tööga selle õige, kes nad tõesti valjale oksale viib. Aga see lehte jutt tundus mulle siukse vaba abieluga tegelikult. aga mina tahan tagastada meie fookuse meestele tagasi. Seepärast, et see on väga tavaline värk, kui kõik süü liikub naiste peale. Et see on teema valik, et see on teema. Aga tegelikult see ei ole nii. Tegelikult näiteks, kui me võtame Rootsi näide, et seal naine saab pakkuda oma kehad, kui tema tahab. Võtame arvesse ka seda, et umbes 60% on ära kasutatud seksuaalselt lapsepõlves. Siis meie naised, kes on prostitutsiooni kasutatud, on tegelikult traumeeritud isikud. Nemad ei saa elada teistmoodi võib-olla. Need mehed, kes ära kasutavad nende kehad, et täiendada või teha oma fantaasiat, reaalsust, oma enda fantaasiat ja kasutavad ära nende kehad, nemad traumeerivad nemad veel kord. Ja mina teen paar näidet, et ükskord me oleme väljatööl minu kolleegiga, väljatöö see tähendab, et me toome erinevad kasulikud ained kohale, näiteks korterisse. Ja minu kolleeg oli väga haige südamega, tema istus trepi peale ja klient tuli korterisse just see samal ajal. See klient lihtsalt tegi üks samm minu kolleegi üle ja tuli korterisse. Tema ei küsinud, mis teiega on, kas on vaja abi. See on minu jaoks on nii oli mahlakas näide, mis toimub selle meeste sisemaailmas. Nemad on täiesti kontsentreeritud enda peale, haiguslikult kontsentreeritud. Ja teine näide, see on 15-aastane poiss, kes tegeleb prostitutsiooniga, teiste meestega Norrast, Rootsist ja tema ema pöördus meie keskusse. Tema ütles, et mida teha, et mina pöördusin politseisse öelnud, et me ei saa midagi ette võtta. Seepärast, et seaduse vastu on jokk. Need mehed saavad olla selle poisiga. Ja tema on 15. Ja siis me ei saa mingil moel peatuda see protsessi, vaid mina ei arva, et selles saalis on paar inimest, kes räägib, et 15-aastane poiss on täiesti küps, et teha selle töö. Mina mitte kuidagi ei nimeta seda tööks. See ei ole töö, see on trauma, see on tegevus, see ei ole töö. Kalle Laanet, aga ma pean teile tunnistama minu elu üks õudsamaid seiku, mida ma olen oma silmaga pealt näinud, pärineb Kambodža pealinnast Phnom-Penhist, kus valged jälgid, saksa vanamehed tellisid endale hotelli väikeseid sõstrasid passi. See on kõige hirmsam, mida ma olen oma elus näinud. Kalle Laanet, me paneme liiklushuligaane kinni majja, me paneme pommiähvardajaid kinni majja, paneme siis prostituudi teenuse tarbija kinni. Mis siis saab? Maksumaksja koormus kasvab. Jah, see maksumaksja koormus igal juhul kasvab, et eks me jõuame selleni, kas karistamine on ainukene või kinnipanek. Aga minu arvates ma jõuan selle paneeli nagu esimese ploki juurde tagasi, et see on see ühiskondliku kokkuleppe küsimus.
tegelikult me peame kokku leppima, mis on õige ja mis on väär ja mida me ei aktsepteeri ja kuhu maani me ei aktsepteeri ja mida me siis selleks tegema peame, et kui me Reedaga tegelikult arutasime Riigikogus umbusalduse hääletuse eel, et mida me siis sellesama teema ümber täna siin, et me ei saa võib-olla nii järsult käituda, et me ütleme, et tänasel päeval rohet seksiost on kriminaliseeritud, kõik paneme kinni. Et võib-olla esimene samm on seesama Andrese poolt algatatud eelnõu, kus alaealistelt seksi ostmine on kriminaliseeritud ja hakkab nagu raskemast situatsioonist pihta, et ühiskond ja rakendusasutused, ütleme kantseliidina, nagu ma ütlen, siis ehk asutused, kes peavad sellega tegelema, nii on see siis politsei või kohus või mittetulunduslikud ühingud kolmandast sektorist, et ma arvan, et me ei suuda liiga suurt tükki korraga läbi närida. Et minu ettepanek on astuda samm aval. Leede, need muudame ühiskonnas kokkulepped, need on hästi ilusad, aga hästi kõlavad sõnad, et ega see nii päevapealt ei käi, et me oleme siin mõned ühiskondlikud kokkulepped on meil muutunud läbi 15 aasta ja nii edasi, okei, olgu see siis mõnede väljendite kasutamine, näiteks mustanahalist või mida iganes. Kuidas seda ühiskondlikku kokkulepet saavutada, et enamus ütleks, jah, prostitutsioon on halb, sest mulle tundub, et praegu ütleb enamus, see ei ole minu asi. No mina olen selles mõttes Kalev ka ühel nõude eest, et oma väärtusi me loome ise. Ja mitte keegi teine ei saa meie ühiskonna väärtusi luua peale meie endi. Ja see algab meie perekonnast, see algab meie lasteaiast, koolist ja loomulikult ka meediast, ajakirjandusest, kõik see, mis meid mõjutab. Ja see sõpruskond, kellega me läbi käime ja töökaaslased, et siin ei olegi nagu sellist asja, et me võtame lihtsalt uue seaduse vastu ja siis me loodame, et päevapealt kõik nagu läheb korda ja me suudame kõik oma ühiskonna probleemid ühe väikse seaduse muudatusega ära lahendada, kindlasti mitte. Et see on pikemaajaline protsess, aga noh, ühest hetkest tuleb sellega hakata tegelema. Ja selge on see, et lapsed on selline kõige haavatavam grupp kõikides valdkondades ja ma väga tegin seda seadusmuudatuse eelnõu, et me alustame just nimelt lastest ja nende kaitsest tegelikult. See on absoluutselt mitte vaielda teema, see on ilmselt, siin on ühiskondlik kokkulepe suures osas ju olemas. Keegi ei vaidle sellele vastu. Aga ikkagi, kuidas jõuda selleni, et see ma prostitutsiooni teenuse eest maksan raha, et ma olengi selles mõttes ühiskonnast väljaspool, et ma ise selle sammuga panen ennast ühiskonda väljaspool ühiskonda ette. Et minu kaaslased suhtuvad sellesse kui erakordselt taunimisväärsesse tegevusse. Noh, samamoodi kui ma oleksin maani täis ja vedeleksin rentstis, siis mul järgmine päev minu hea sõber või minu töökaaslane ütles, et kuule, mis juhtus? Kalle? See on huvitav diskussioon, et see hakkab meist endist pihta, eks ju, et esimene võib-olla väike asi on see, et kui me kõik siin ruumis igal võimalikul hetkel ütleme, et me ei aktsepteeri seda. Teine küsimus on see, et üks näide, mis on ka jälle sellest konverentsist mul ette tuua on, et kui karistusseadustikku muudeti kevadel, kui tublid kolmanda sektori inimesed murdsid õiguskomisjoni uksest sisse, istusid sinna maha ja piltlikult ütlesid nad enne ette lahku, kui asi on nagu korras, siis minu arvates seal laua taga ei olnud ju tegelikult sisulisi vastuväiteid kellelgi nendel poliitikutel, kes seal laua taga olid, et jah, vaieldi nüansid üle, kui põhimõtteliselt oldi sellega nõusid. Ja see näide, ma tõin selle näite ka eile olles Londonis, siis oli kõigi jaoks väga üllatav, et aga kuidas see teil võimalik on. Ma arvan, et see meie riigi väiksus on ka selles osas natuke positiivne aspekt, et me saame niimoodi käituda ja ma rõhutan veel kord, et kui me igaüks vaatame enda sisse ja käitume vastavalt, et me ei aktsepteeri prostitutsiooni, nii me saamegi hoiakuid muuta, mitte see, et me lihtsalt aeg-ajalt saame kokku ja räägime sellest. Kalev, umbes aasta tagasi ma modereerisin ühte konverentsi, kus oli teemaks alaealiste alkoholism. Ja seal üks võimuesindaja tõi välja väga lihtsa retsepti.
tegelikult ei saa võõra lapse juurde minna ja tal viinapudelid käest ära võtta, kui te näete, kuidas Snelli pargis, kutsuge politsei. See oli tema retsept. Nüüd ma küsin, et kui ma näen, et keegi, kui ma kahtlustan, et keegi tegeleb kusagil seksi ostu ja müügi, mis ma siis teen, kutsun politsei? No kõige esimene asi on, kas kutsu politsei või helista Andres Anvetile või mulle. Me toimetame sinu korruptsiooni edasi, sest Ardo on sul sama siin vastanud, ja kohe saab tuttavaks. Et me leiame alati põhjused, et miks midagi teha ei saa. Miks me ei saa öelda noorele, et ta väljas teeb siin samas hotellis näiteks suitsu. Väga lihtne öelda, kuule, ma ei saa teda märkust teha. Ma ei saa temaga rääkida. See on sinuga täiskasvanu oskus inimene talle selgeks teha, et ta on midagi väärat teinud. Aga hea, kunagi ütles Andrus Ansip, et kui kellelgi on mingi probleem, siis helistab Marko Pomerants. Nüüd me saime teada, kellelgi anda. Aga Maili, palun. Mina esindan mittetulundusühingut ja võin olla hästi sinisilmne ja roosade prillidega. Ja sellepärast ma ikkagi jällegi tulen selle juurde tagasi, et minu arust seksiost peaks olema kriminaliseeritud. Ma ei arvagi, nii sinisilmne ma ei ole, et ma arvaks, et see lõpetab kohe päevapealt ära prostitutsiooni. Tapmine on ka Eesti riigis keelatud, aga tapetakse ikka. Lihtsalt, et minu arust annab selline seadus signaali, et riigi poolt teise inimese keha ostmine ei ole okei. Ja see annab aluse selleks, et natuke hakkaks muutuma meie mõtlemine. Ja see näitab ka seda, et riik võtab endale vastutuse, et ta seisab inimõiguste eest, sealhulgas ka seksuaalsete ja reproduktiivsete õiguste eest. Ja ma arvan, et see on väga tubli, et nendest lastest on pihta hakatud, aga hakkame veel lihtsamast otsast pihta. Tõstame ometi seda seksuaalelu alustamise legaalset vanust, mis Eestis on 14, Rootsis on 15, Soomes on 16. Teismelised loevad seadusi ja saavad aru, et vara veel armastus, tegelikult absoluutselt mitte. Täiskasvanule annab see signaali. Igas suhtes vastutajaks pooleks on täiskasvanu pool, mitte laps. Muidugi meie seadusandlus peab liikuma õigel suunas, muidugi me ootame kõik need väga oodatud muutused ja need tulevad. Aga mina saan öelda üks sõna või üks slogan, mida minu ülemus, minu vanem kolleeg Eda Mölder ütleb noortele. Et alati rääkivad, et seksida ilma kondoomita ei saa. Peab seksima kondoomiga. Aga Eda ütleb, et ilma tunneteta seksida ei saa. Kui läheb seksima, võtta tunnet kaasa. Siis me peame riigi tasemel idealiseerida armastust. See on minu retsept. Väga armas. Ei, tõesti väga armas. Leete selle armastuse teema juures stereotüüpide juurde ja kõik teised ka. Ma arvan, et te kõik olete kunagi kusagil kuulnud mingisugust sellist väidet, et tegelikult on prostitutsioonil oma head küljed ka. Et see hoiab purunema kippuvaid abielusid koos. Mina olen seda väidet kuulnud. Kas sellised stereotüüpid on palju? See on ju tegelikult, see on mingi ammu. Neid stereotüüpid on vist veelgi rohkem jah, et see on selline leege stereotüüp, et nii nagu siin ka prostituutidel endal on mingisugused stereotüüpid. Ma teen seda tööd natukene lühikest aega või ma teen seda tegevust lühikest aega ja siis ma leian oma elu armastuse ja need stereotüüpid on nii mõlemal pool, nii ühiskonna poole pealt kui ka nende naiste enda poole pealt. See on jälle see väärtuste küsimus, et kuidas me mõtestame oma väärtusi ja kui palju on meil neid oma sisemisi stereotüüpe või siis neid ühiskonnast tulevaid stereotüüpe, palju me neid omaks võtame ja kas või oleme me nendele vastupidi nagu vastu ja me suudame nagu vastu võidelda sellele, mis ühiskonnast väljendada tuleb. Ja võib-olla kellegi teisel on paremad ideid nende stereotüüpide osas.
jah, Külli, palun, kordan üle. Üks stereotüüp või üks mõtlemine on, et prostituut on ju kõige vanem elukutse. Et kui me siis nüüd selle peale mõtleme ja kui me mõtleme, et võiks legaliseerida ja see võiks olla elukutse, siis me peaksime oma lapsele või koolis õpetaja peaks rääkima umbes midagi sellist. Et nüüd lõpetad sa 9. klassi ja peaksid mõtlema, et mida sa oma elus siis edasi tahad teha. Missugust elukutset sa tahad valida, sest sellest sõltub see, kuhu sa edasi õppima lähed. Ja loetelu võiks siis olla taoline. Juuksur, õpetaja, prostituut, poemüüja, arst. Advokaat. Juba pülpar. Ja siis poliitik. Poliitik Kalle Laanet. Me jõuame poliitika juurde, siis ütleme siis laiendatud tundub, et aeg-ajalt öeldakse, et kõik poliitikud on natuke prostituudid, eks. Ma ei tahaks muidugi selles rollis olla. Aga me ei tohi ära unustada seda, et me tegelikult elame multikultuurses ühiskonnas, et me tegelikult peame aru saama ju, kui me räägime stereotüüpidest, et millisele kultuurirühmale mõjub mingisugune sõnum ka. Ja sellest saadakse ka väga erinevalt aru, et see on keeruline teema ja me jõuame ikkagi ühiskonna terviku juurde ehk millised väärtushinnangud siis ühiskonnas tervikul on nagu baasväärtushinnangud ja millest me lähtuma peaksime. Roman, stereotüüp. Kõige parem, kui ise ei too oma pojad bordelli, et initsieerida tema mehelikkust. Kas sihukese asja või? Ja väga paljudest meie naistest me kuulame sellest asju, et isa toob oma poja bordelli, et osta naiste et initsieerida tema mehelikkust. Et kõige parem, kui isad õpivad poisid, kuidas tüdrukutega suhelda, kuidas suhtuda iseendega nagu meestele. Jeesus, mul läks halb peal, mul on 2 poega ja 1 tütar. Aga lõpuks, kuna meie põnev diskussioon ajaliste raamide tõttu peab lõppema, siis ma küsin ühe väga tõsise küsimuse, mis ei puuduta ühiskondlikku suhtumist. Kes ja kuidas saab teada, kui hätta sattunud üksikena on sunnitud selleks üldse toime tulla minema prostituuti? Kes saab teada, kes teda aitab? Eesti riigis läheb. Meie saame. Kuidas te saate? Meil on terve kompleks nõustamisteenust. Meil on varjupaik, kus naine saab elada umbes 6 kuud. Ta ei tule sinna varjupaika, ta ei tule teie juurde. Ta peab oma lapsele, ta peab maksma lasteaia pearaha, ostma lapsele ka, eks ole, piima, mitte segama valget värvi tee sisse. Just selle juhtumiga me tegeleme iga tööpäev. Ja aitame ja teeme ja naised tulevad ja naised on nõus abi võtma. Siis see on müüt, et aidata võimatu, see on müüt. See on stereotüüp. Jah, ma väga loodan, et see nii on. Ma lihtsalt kardan, et kui nad tulevad, pöörduvad abi saama, siis on nad juba asunud teenust pakkuma. Et kes saaks teada seda enne, ja sotsiaaltöötaja tuleks juurde panna. Tegelikult see, et üks hädas olev inimene jõuaks abin, ta peaks sinna jõudma ikka enne seda, kui ta on meeleheitel ja oma keha ja seksuaalsust müünud. Kalle Laanet. Minu arvates sa jõudsid oma küsimusega sellise teemani nagu usaldus. Usaldus on ümbritsevate vastu, usaldus riigivõimu vastu. Ja mina arvan, et see inimene, ma ei oska su küsimusele vastata, kelle poole ta pöördub, aga ma arvan, et ta pöördub nende poole, keda ta usaldab ja eelkõige see võiks naisterahva puhul olla mõni lähedane sõbranna või hästi lähedane, ma kujutan ette. Et see on selline teema, mis tegelikult, ma arvan, et sellist infopunkti on võimatu üles panna. Ja see on küsimus laiemalt kogu ühiskonna või riigile tegelikult, et kui palju me siis tegelikult usaldame riiki, et oma asjadest rääkida. Lehte, meesterahvana ma olen küll, võib-olla ma olen stereotüüpi küsisin, ma olen aru saanud, et sõbrannad ei reeda sõbrannad saadus. No mina ütleksin seda, et tõesti peaks ise mõtlema, kui palju me üldse hoolime
kaaskodanikest või nendest inimesest, kes meie kõrval elavad, kui palju me seda tähele paneme, kas neil on probleeme või ei ole. Et algab ka jälle see asi juba perekonnast, perekonnad on lõhki, probleemid on juba seal sees ja mõningatel nendel naistel ei ole isegi mitte sõbrannast, ma kujutan ette, kes sellise probleemi ees seisavad. Nad on selle oma lapsega kahekesi ja tal ei olegi nagu kedagi kellegi poole pöörduda. Ja ta ei ole teadlik sellest, et sellised teenused on olemas ja isegi arsti käest ta ei julge nagu küsida või paluda. Ja nagu sa ka mainisid, tavaliselt nad jõuavad teie juurde siis, kui nad selle teenusega juba tegelevad, et see otsus seda rada minema hakata küpseb peas nagu täiesti üksi väga tihti. Et kui me suudaksime nagu seda märgata ja ära tunda neid potentsiaalseid inimkaubanduse ohvreid, siis oleks see kõik. Aga ma tänan teid kõiki selle erakordselt huvitava diskussiooni eest.